Haino hai phaikha norok jotono ani kwtal vlog o. Hinkhe ang norokni bagwi aro video kwtal tugui phaikha. Nai tonglaidi norok paiyaswk jora ani video no. Hinkhe nugui tongna norok je awang twi chumjak. Sorry, awang ya, mairong twi chumjak. Awang mairong phle, maiming de hinai, maiming ya, awang mairong se. Hinkhe ang boksa gai rwjak, swkang twi tung se boksa gai rwjak. Twi tung paiwi dudh powder dudh rwi rwkha phle, emne dudh lai kwrwi hinkhe ba swbono powder dudh baino sungnani nai tongo ang. Hinkhe ang twma twma khaikha hwnba swkang swbono twi kutung khaikha, twi kutung khaiwi powder dudh rwi rwkha phle, hinkhe powder dudh no kisa twma hwngnai, twma hwnwi sasinai bono, gono khaikha phle twma hwngnai, mangliya twma hwn sasinai. Hinkhe se dudh no gono khai paikha hinkhe maiming, maiming ya awang mairong no rwi rwlaha phle ang. Naidi norok nugui tongkhana twma wngkha gas swkak se dudh kutugui se kwlai tongla. Ang ani aphakjwkma no chaphaidi hinwi call khai samani swbwse haikhe wng tonglaha. Ang mairong no twi chumui tonojak rangsa 15-20 minute twtwi khaiwi mairong no twi chumjak phle. Twma hwn sanai mairong no twi chumui tonokha hinkhe ar kisa norom wng phle swboni bagwi mairong no twi chumui tonomani phle ang. Hinkhe ang dudh rok no muthungwi gono khaiwi tarpore hinkhe maiming rwi rwkha phle, maiming ya awang mairong rwi rwkha phle, awang mairong no hinkhe swbono mwnyasak jora kwgwi kwgwi tongnai phle, hinkhe aro se swkagwi chini bo rwi rwnai. Chini lai ang aswk chamaya hinkhe chini bolte kwtwi ang aswk chamaya do. Swboni bagwi ang kwtwi chini kisa kom khaino rwi rwjak. Hinkhe last o khe mairok mwnkha ba chini rok rwkha ba joto mun paikha ba, hinkhe paithago hinkhe ang twma khaikha hwnba tejpata rwkha aro elachi rwi rwkha phle bahai mwtwngnani bagwi. Hinkhe norok nugui tongna ang je sungmani hinkhe norok naiwi khuktwi rok kwlai tongpaikhana. Khuktwi kwlaikha hinkhe nohoi chadi ani video ni no. Nohoi to chamaya phle norok bo haipung saka phle ang nohoi rok chalai laidi hinwi. Hinkhe phunu nai mani thoya thok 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 hai khe no ma tongo. Ang se video edit khe bo aro waisa khuktwi kwlai tongkha chana muchukmani. Tabuk hinkhe chanani hinwi bati chamus najak ang chanani bagwi achukjak. Chainaikha kothok kaino ma chago, thokgwi no ma chago. Hinkhe haino hai twma hwngnai aro bo boroi achar swnamnani bagwi ready khai tongkha ang. Ang tabuk twma hwngnai boroi rugwi tongo achar swnamnani hinwi mistona sukbai rangsa tongkhai aro bo boroi achar chanani muchungo hinwi boroi achar swnamwi tongmani. Mono ani first time swbwse thode thokno thokya siliya jephung sungwino naikha. Hinkhe rugwi karekha, rugwi rangsa je rumani bwtwino khibigwi aro twi kwtal rwkha, twi kwtal rwgwi suchakha phle suchagwi hinkhe aro kaisa manwi o transfer khai tongo. Hinkhe ang twma khainai tabuk nugwi tongna chini rwgwi tongo, chini no bwtwi khainai phle, chini bwtwi khainai phle, bui hinkhe gur bai se khaio, ang hinkhe chini bai khainai, gur bolte wansa kok bai se gur wngo, gur hingo. Chini kok bai hinkhe le chwng lai toksi sining hinwi se sago bono. Toksi sining bo hingo, hinkhe aro kaisa tongo, aro kaisa hinkhe chanai kwtwi hinwi sa phle chwng bono. Hinkhe chini bwtwi khaiwi chini bwtwi no ram rwkha, ram rwgwi logo hinkhe ang se swkagwi boroi rwi rwkha phle, boroi rwjak no. Ang bo rwngjakya se twma hwngnai rwng rwngya phung swrwngnani bagwi nango boroi achar swnamwi tongkha phle video nai nai se swnamgo do YouTube ni video nai se swnammani boroi achar no lai. Hinkhe ang bwtwi no ram rwnai pura bwtwi twma hwn sanai last o kisa kai narwknai phle se bwtwi no. Swboni bagwi last o bwtwi kisa kai narwknai. Swnamnani rwngjakjaya ang bo swnammani se thodo thono thoya siliya. Hinkhe yang hinkhe paspurun tongo, paspurun no twma twma norok sina, bono paspurun hinkhe yokjak phle, hinkhe tarpore hinkhe mwswk yogwi tongo, mwswk bo rwnai phle, buino lai mwswk dui tinta chuk se rwma nugo ang lai twma achar se hinkhe bai yogwi chajaknai se tani kisa chuk khai rwlai hinkhe ma uanagwi ang khai mwswk kwbang khai rwi rwjak. Hinkhe mwswk bai paspurun bai yogwi bono alada alada khaiwi mixture o grind khaina kha. Hinkhe swk grind khaijakno mosla rwsinai ple, rwgwi mix khaisinai phle ang bono businai phle yak bai to buya phaiko bai no bunai ang ani yayok nai se soboni bagwi phaiko bai no bui rwkha. Tamo hwnkhe sanai bwtwi ramjakna kirigwi dola wngjakna kirigwi bwtwi kisa narwknai hwnkhe uansuk tongma se last o tamo wngkha norok nugwi thangkhana. Bwtwi se ram paijak. Haino hai se sarigo hwnkhe restaurant thalaikha chathanani. Tini sachalai je chathajak se ong tonglai sio chwng. Hwnkhe twma twma bo chajaknai manwi tong norok nugwi tongkhana. Haino hai chathalainai tabok aro. Mo hwnkhe bini aidrogo, bini aidrogo mui sungnani hwnkhe ang ready khai tongo thok rwgwi. Thokni mui sungnai phle berma bwtwi sungliya tini hwnkhe. Hwnkhe norok nukkhana tamo abo gangla bai alu hwnkhe aro tamo abo swrwgo swtwi rwjak, som rwjak, mwswk rwjak hai phle. Ragwi rok sugwi rok paikha, paiwi se ang som mwswk swtwi rwi rwmani ongla haple. Hwnkhe ani tongthaini simi tongphugo ang gangla bai alu baja chana muchungmani. Swbono nogo phaikha hwnkhe ang ready khaikha gangla bai alu baja chanani hwnkhe yogwi tonglaha. Machaya dwglaha hwnkhe ba swbono gangla bai alu baja yoknani chanani bagwi yogwi tonglaha phle ang. Hwnkhe bono ang twma hwn sanai kora baja no khainai, kora baja bolte kisa kisa ongo khante khante khaiye aswk bo khante khante ya gangla no kisa munsi rwnai phle swbono gangla no kisa khade khade kisa baja, o baja wngkha hwnkhe kisa brown brown wngya deba swbono swbda hai khe khaino karenai gangla baja, gangla bai alu baja no ang. Hwnkhe norok nugwi tongkhana je ang brown brown khaino kare laha baji khaimani. Aro yango tai wngkha bwkhai sarikni bazar hati wnglaha. Bazar hatini twma twma mangbwi phaikha norok nukkhana. Nugwino tongna muiya hwnkhe aro sobai, sobai paikha hwnkhe mui tububa. Hwnkhe aro kaisa tongo swbo hwnkhe melok dalok. Ang bazar thangmani video to khailiya tamni hwnkhe saichung lachigo ang saichung bazar hati khainairok hwnkhe lachigo swbnagi video khaijakliya nogo phai sokpaimani video khaila haple. Hwnkhe ani video aswk jorano wngsinai norok chajak laha hwnkhe ani video no twma twma khaijanai norok sigo. Swbo phle aro twma bo like khai rwdi phle, comment khai rwdi phle, subscribe khai rwdi phle.